Ndivingqangilila, abandivanga ndisiza. Ezi nto zinemibinza zibhejela ukusibona sisifa, shiya amakhaya eziziza ke gazi lethu bayazuza. Ndivingqangilila, abandivanga ndisiza. Ezi nto zinemibinza zibhejela ukusibona sisifa, shiya amakhaya eziziza ke gazi lethu bayazuza. Ndivingqangilila, abandivanga ndisiza. Ezi nto zinemibinza zibhejela ukusibona sisifa, sishiya amakhaya eziziza ke gazi lethu bayazuza. Lizwe liyazuza. Ndivingqangilila, abandivanga ndisiza. Wena wembo. Nemibinza zibhejela ukusibona sisifa, Nyangela sishiya amakhaya eziziza. Ndiva ngathi ndingantlimpinika le nto xa ndifuna ukuyibika, ndiphathwa liphika, ndiva umbilini undibinda, kuphithana ukucinga nokuqiqa. Ewe, ndingumntu obhodla iintsikantloko, kodwa le ifike ibe yintsindangqondo. Ithi sibindi ngundoqo, inyani ityhiliza ukugilana kuqhoqhoqho, kuqhankqalaza amathongo, efuna ukugutyula amehlo intongo. Lo moya unehlombe lenkanyamba, ndijonga izithunzi zomhlaba zisophula imiphefumlo ngamandla. Kubhalwe ngegazi kwafakwa isigxina, kodwa abathethi bazidla ngemali ephuma eluthuthwini. Bathi masithule tu, sime bhunxe, silulamele bona, sinyamele imikhinqi njengamajoni athunyelwe edakeni engenazikhali, mkhonto nakhaka. Sithwele uxanduva lobumnyama ngoba abalawuli bathengisa ngomoya womntwana. Kutheni sisengcwabeni singekafi? Kutheni siselibhacweni kweli lizwe lenzalo? Eli lizwe liphefumla ngeentlungu zabantakwe noodade, kodwa basishiye silambatha, silila, sinxanelwa inkululeko. Abafele ekhongo ngegama lesigqeba bazithwalele intlungu yesithembiso ezingekho. Uthando lwabo lunye qha luthethe ngothuko lumanzi. Hayi, inoba singalalelani ukuba inkululeko imfazwe, masike sithathe izixhobo zengqondo sikhangele inkululeko engundoqo. Nathi siyabona, nathi siyeva, kodwa sisayi kuthula. Le mimoya imele ukuvuka. Ha, ndenzi ngabom nam, ndivingqa ngilila. Umkhosi awuyibonanga indiza, suka wothuka ukufa kufika, kanti kuthunywe ngaba bebafunza. Nam ndivingqa ngilila, umkhosi awuyibonanga indiza, suke wothuka ukufa kufika, kanti kuthunywe ngaba bebebafunza. Ndithandenzi ngabom nam, ndive ingqanga ilila aba umkhosi awuyibonanga indiza, suka wothuka ukufa kufika, kanti kuthunywe ngaba bebekufunza. Sobe lichiza bongo uyandiphilisa dini leminyanya ya. Ndivingqangilila, abandivanga ndisiza. Ezi nto zinemibinza zibhejela ukusibona sisifa.